بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла, шайх Сулайман бин Насир Ӏалвана жайна доьшуш дара вай. 80 долу хьадис ду хӀокху тӀера. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайраса элчангара дийцина. قال, пайхамаро элира боху: انتدب الله عز وجل لمن خرج في سبيله. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена тӀелаьцна-кх, АллахӀо чӀагӀо йина-кх шен новкъа гӀазоте араваьлла волуш волу къонахчунна. И муха араваьлла волуш волу къонах ву иза? Мича хӀуманна араваьлла волуш верг ву иза? Дера ву, لا يخرجه إلا إيمان بي. И араваьккхина ма вац боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала, хӀара хьадис хьадисул къудси ду. И ара а ма ца ваьккхина боху АллахӀо, шеца ийман дилларо бен. АллахӀах теша а тешна, шена тӀаьхьа дерг кхочушдан араваьлла ву иза. وتصديق برسلي, сан элчанчий бакъ биний бен, сан элчанчий бакъ баро бен араваьккхина вац иза. Яъни пайхамаршийн некъ тӀехь иза хилар, пайхамарийн некъ хилар, гӀазот некъ. АллахӀа боху, оцу хӀумано араваьккхина волуш волу къонах, АллахӀо шена тӀелаьцна хьуна, и санна волуш верг ийман диллина, АллахӀаца ийман дилларо, элчанчий бакъ баро араваьккхина волуш волу къонах, иза АллахӀо шена тӀелаьцна хьуна, цунна чӀагӀо йина хьуна боху, أن أرجعه بما نال من أجر أو غنيمة. И шен хӀусаме юхаверзо, шен хӀусаме юхаверзо, шена хилла йолуш йолу йолаца, я цо яьккхина йолуш йолу гӀаниматца, أو أدخله الجنة, я иза ялсамане чу вахийтарца. ولولا أن أشق على أمتي, сайн умматан хала хир дацахьара, боху цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сайн умматан хала хир дацахьара, ما قعدت خلف سرية, цхьа тӀам тӀе дӀайохуьйтуш йолу тобанна юха соцур ма вацара ша. Яъни тоба дӀа а яхийтина, цӀахь а Ӏийр ма вацара ша. ولوددت أني أقتل في سبيل الله ثم أحيا، ثم أقتل، ثم أحيا، ثم أقتل. Элчано аьлла-кх, сатессера-кх ша, аьлла цо, ша Делан новкъахь гӀазотехь дӀакхалха, цул тӀаьхьа а денвина ша юха а цу гӀазотехь дӀакхалха, юха а денвина, юха а цу гӀазотехь дӀакхалха. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сатесна долуш долу хӀума ду иза гӀазотехь дӀакхалхар. Хьадисангахьа дуккха пайданаш бу. ТӀаккха АллахӀо, субхьанаху ва таӀала, шена тӀелаьцна ша боху, шеца ийман дилларой а, шен элчанчий бакъ барой а араваьккхина гӀазоте вахана волуш волу стаг, иза хӀусаме юхаверзахь дӀа а ца кхелхаш, цунна ял хилийтарца, я оцу керста нахегара хьаяьккхина йолуш йолу гӀанимат хӀонсца юхаверзор, и дӀакхалхахь, и ялсамане чу вахийтарца АллахӀа ша тӀелаьцна боху. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ца боху кху хьадисехьа, кху къамелангахьа, тӀаккха цхьана хӀуманна араваьлларг, я дуьненан даьхнина араваьлларг, я цхьана цхьа видеошка а хьаьжна, я цхьа хӀуманашка ла а дийгӀина, я цхьа нашидашка ла а дийгӀина, шен цхьа иштта дог-ойла хьала а яьлла, ара иккхина верг санна вац иза. Ийман диллина, ша хӀун до а хууш вахана верг а, я видеошка хьаьжна ваханарг а. ТӀаккха видеош тӀехь дерг, суьрташ тӀехь дерг кечдина хаза хуьлу иза, иштта ду моьттуш дӀавахча, масалан, араваьлча, кхечу кепара хало гича, тӀаккха цӀиш гича, чевнаш гича, дӀакхалхарш гича, мацалла гича, шело гича, ийман бахьана долуш араваьлла воцуш волу стаг юхаволу тӀаккха. И меттехьа коьрта хӀума ду иза. ГӀазот АллахӀан дуьхьа деш хилла хилар, и АллахӀаца ийман дилларо, пайхамарш бакъ баро бен и араваьккхина ца хилар. И санна араваьккхинчун АллахӀа чӀагӀо йина, иза ялсамане чу вохуьйтур ву ша дӀакхалхахь. Иза юхаверзахь, шен хӀусаме ял хилла йолуш, гӀанимат йолуш юхаверзор ву иза. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша гӀазоте дӀайохуьйтуш йолу цхьа а тобанца бух соцур ма вацара ша, шен умматан хала хир дацахьара. Кху къамелангахьа цхьа къамелаш юьйцуш болу нахана дуьхьала къамел ду, хьадисангахь билгалдолу иза. И хӀун ду хьуна аьлча, шариӀатехьа, бусулба динехьа дерг, масалан, цхьа бусулба нахана тӀехӀоттийна волуш волу стаг, бусулба нехан имам, бусулба нехан халиф, иза хӀора тобанца хьалха а ваьлла, хӀора тобанца гӀазоте лелавеш вац иза. Цо буха а соций, эскар кечдеш дӀадохуьйтуш ду цо. ТӀаккха цхьаболчара олу хьенех динарг, масалан, Ӏоттар еш, цхьаъ иза ша хӀунда ца воду иза циге, я ша ма вац иза цхьанхьа а хьалхара могӀаршкахь леш, кегий нах кӀелкхуьйсуш, кегий нах байъуьйтуш ма ву иза, хӀара деш ма бу иза бохуша, дуккха къамелаш хеза хьуна, хӀетте а къамелаш деш берш шаьш бац цкъа а, цхьанна меттехь шайна кхерам болче цкъа а бахана а, я гӀур болуш а, доьналла долуш нах а. Цундела Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина иза. Цара-м эр дара, валлахӀи, эр дара цара Пайхамарна тӀехьа харцо кхуллу эхь ца хеташ, хӀара хьадис дацахьара, мегаш дац иштта цӀахь муха Ӏийна Пайхамаро, муха бохуьйту шена хьалхара дӀабохуш дуьйцур дара цара. Делахь а Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бух саца везаш хилла, цо бухалахь Ӏаш болчарна дин хьоьхуш, цуьнгара дин хьа а оьцуш, цуьнца цхьа тоба Ӏаш хилла. ТӀаккха гӀазот, джихӀад фард кифая долчу хенахьа, бусулба нахана тӀехӀоттийна волуш волу стаг хӀора тобанца, дӀа мел йоцучу тобанца тӀам тӀе уьхуш вац. Элчано билгалдина иза. Шен умматан хала хир дацахьара, цхьа а тоба ша йохуьйтуш йолу жима тобанна тӀам тӀе юха соцур ма вацара ша, цӀахь Ӏийр ма вацара ша аьлла. ХӀунда аьлча и хӀора тобанца ара а вуьйлуш тӀам тӀе ихнехьара, иза ваджиб хир дара тӀаккха, тӀаккха хала хир дара иза. Цундела Пайхамаро билгалдина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза хӀора тобанца ара а вуьйлуш имама ваха везаш ца хилар. «ولوددت أني أقتل في سبيل الله ثم أحيا». Деззера-кх шена, боху Элчано, сатессера ша АллахӀан новкъахь дӀа а кхелхина, АллахӀан новкъахь дӀа а кхелхина, цул тӀаьхьа денвелла, цул тӀаьхьа юха а дӀа а кхелхаш, цул тӀаьхьа денвелла, юха а цул тӀаьхьа дӀакхалха. Яъни иза оцун дазалла, оцу шахӀадати, оцу шахӀид хилара лакхара меттиг хилар, Делан новкъахь дӀакхалхар дан доккха хӀума хилара, и хӀума гойту Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхозза аьлла цо иштта Делан новкъахь дӀакхалха сатесна вара ша аьлла. Лекха сийлахь волчу АллахӀо цу пайхамарца, шухӀадаашца, сиддикъинашца Фирдавс чохь цхьаьна тухийла вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.